lebitso la Morena Jesu Kriste le bo. Bomme le bontate re lokela go itlwaetsa go dumela Modimo. Ke tlo sokola ka jeno ha ka ya bana ke tla qetella ke rera ntho tsena di le so bana ga ke rera amen so binyela teng le di siwa ha o tsa tsile ke tlo etsisa ngwanane o tsona pila sekolong a sa le moholo go bana kaofela a re mphumana mo ka le disini nna microphone o mphumana mo o tla go nsina ke go pa re sheba lentswe la Modimo le go rona bobedi la Samuel le ngwana bobedi la Samuel kgaolo ya 18 ke mana ile nngwe fela ya 33 Samuel a bobedi kgaolo ya 18 ke mana ya 33 ha re fumane reng amen a re se fumane reng butle hanyane a ke re mamele mme a gore ba leo ibile morena o hlokofala haholo a hlalla phapusing e hodima monyako alla a nna tsamaya teng a ntse a re moraka Absalome moraka Absalome ho na le ho shile nna bakeng sa hao Absalome moraka ha re kone masarana ba tla go rapela moletsa wa ka ke ona mosere wa ka jeno mora wa ka Absalome hoja ho shile ntate Modimo ke ka boikokobetso bohle ke emang pela hao motsheare mona setjhaba sa hao ke sena ntate kopo ya rona e nngwe motsheare mona ke gore morena a go bue le rona ntate maemo a bua le rona matswalo a bua le rona mehla ena e bua le rona dinako di bua le rona go ka ba molemo haholo ntate ha wena ka sebele go ka bua le rona bua hle morena bua hle monghadi ntate Modimo bua hle ka lebitso la Morena Jesu amen ha re tlile fatshe mantswe o ya batlileng ke mantswe a senatla sa Israele ke mantswe a monna ya tummeng Israeleng gore o namoletse setšhaba ka go bolaya Goliath mantswe o ya badileng ke mantswe a monna ya ileng a kgethwa ke Modimo lefatshe le mo lebetse lelapa la mo Dafita le ne le mo lahletse naheng a dula naheng ka hara dibatana empa monwana wa Modimo wa mo supa hona moo Modimo a sa yeng ka tshobotsi Modimo a nang le tsela ya hae a kgetha Dafita a re Dafita ke monna ya pelong ya empa yena monna yeo ya pelong ya Modimo ya kgethuweng ke Modimo ya kgonofadisweng ke Modimo ya phahamisitsweng ke Modimo diabolosi ha ka ba a mo tlohela ke mo jwetsa motho e mong ka jeno
hore lebaka la ntwa e kana-kana, lebaka la difefo tse kana-kana, lebaka la bodutu bo bo kana-kana, lebaka la ditlhaselo tse kanana tse ding sa tsona ga o tsebe le mabaka a tsona. Wa tswa Yesu go utlwetse ga o hlaelwa ke meleko go betile ga o utlwisisa rona meleko ena e tswa kae, empa go bohloko haholo ha meleko ye o hlaelang o sa tsebe go ikopanya gore ga eba ke fositse kae, ga eba ke fokotse kae, ga eba ke a utlwa Modimo ke go kae, ga tle moleko gona bomme le bontate go na le meleko e senang diaterese. Amen. Go na le meleko e leng ga o e sheba o bo sa tsebe gore na a moleko ona o lahleile kapa o no hlile o tla bonnana. Ha re tle tabeng ya Dafita o hauhetswe ke Modimo ka dimeng setulo seo hanyane. Modimo ena mona hanyane se swara Dafita o hauhetswe ke Modimo ka sebele e seng tata Dafita, e seng bana ba bo Dafita, e seng metswalle ya Dafita. Modimo ka sebele a fa Dafita setulo sa ho dula hodima Israele. A seng ka ho Modimo ba bang ba lona mona o na le ntho tse o tsebang hantle hore ga wa di fuwa ke batho, o di fuwe ke Modimo. O na le ntho tse o tsebang hantle hore ha e ne e le batho ba ka le ba hanne, empa enwa ya sa le ka tshobotsi monga Bibele ena leratong la hae, mohaung wa hae ke ena ya o file. Modimo wa fa Dafita setulo. Dafita a dula a fuwe setulo ke Modimo. A busa Israele a fuwe setulo ke Modimo. Ya ba le thekeng la Dafita go tswa bana bao e ne re tla re bana bao e lokela e be bana ba tanki Modimo, e lokela e be bana ba reng re bone Modimo wa ntata rona, e lokela e be bana ba reng re tsebile ntata rona o re jwetsitse gore Modimo o mo latile kae. Bana ba Dafita ba lokela ka mehla le ha ba bapala le bana ba bang ba neng ba re rona a bo rona Modimo wa sebetsa, rona a bo rona Modimo o etsa dintho tse kgolo. Bana ba Dafita e lokela e be bana ba binang ka thabo ba re Modimo yena o la ntlosa ntata rona mona, a mmeya mona, a mo tlosa mona, a mmeya mona. Ke bana ba hotseng ka hara mohau wa Modimo. Empa ka hara bana bao Satane ya madimabe ya hlwileng tsohle tseo Modimo a di etsang, a huhunela ka hara ntlo ya Dafita, a fihla a tshwara ngwana wa Dafita. Bibele ya ka le hao e re Israeleng ho no sena ngwana ya motle jwalo ka Absalome. Bibele re bana bohle Absalome o ne a ikgethile le ho bana ba bo ka botle bo makatsang. Modimo a bile mo hlonolofaditse ho tswe moriri wa Absalome. Absalome o na sa hloke disalome, o na le moriri o motle o matha mahetleng a hae mo, e le pabala ya motho, e le ngwana ya letshobotsi, ngwana a hlaetse ka mahetla, ngwana ya ratehang, ngwana ya tshwanelang lelapa labo. Ke Satane wa mo huhunela. Amen.
nyedisa ho se hlomphe ntatae. Selling sa dintho tseo Absalome a di entseng di hlabisa dihlong ka hara Bebele. Empa ka se le kgale ke rera e fankgedi ke tlo di bua ke di lahlela marulelong. Ba ba telele ba tla di tshwara. Amen. Ha ke tloa hole le tabeng ya Bebele ena se ke tseba le maqheka a yona. Amen. Bebele le Absalome a hloya boetapele ba ntatae, a hloya puso ya ntatae, a hloya borena ba ntatae, a hloya bolaodi ba ntatae. Ke batla ho kopa kajeno hore lefatsheng lena moya wa diabolosi o ntso sebetsa dipelong tsa batho hore re theole Modimo tironeng, hore re se ke ra hlompha Modimo. Ke a o kopa kajeno hore ha ona taba na o kopana le eng lefatsheng, hlompha Modimo hle, mo hlomphe ka mefamo ya hao, mo hlomphe ka dipoelo tsa hao, mo hlomphe ka mekgwa ya hao. Batho ba batjha ska ba dumela hore o fihle boemong bo o tla utlwa hore ha o hlomphe Modimo. Le ha lefatshe le ka ba monate, le ha mefalle e ka o hohela, ke a o kopa kajeno hore eng kapa eng, mang kapa mang ya o arohanyang le Modimo, ya o tlosa pela Modimo, motho eo ke sera bophelong ba hao. Ke kopa mang kapa mang ya tlosang tshabo ya Modimo ho wena, motho eo ke morumuwa wa diabolosi. Mang kapa mang ya ritisang Modimo bophelong ba hao, motho eo tloha pela hae ba Yesu Modimo enwa o a hlompheha, lebrikane ya mo hlompha, matemona a mo hlompha, diheledi ya mo hlompha, diabolosi ya mo hlompha. Hakaka ikereke e lokela mo mo hlonepha. Re fihletse ke tsiu ya o Bebele le setjhaba sena se nhlonepha ka melomo fela, empa dipelo tsa bona di hole le nna. Ke tlo o hehla, ke tlo o qeka, ke tlo o qekisa hore ikokobeletse Modimo, hlonepha Modimo, tshaba Modimo, thothomela pela Modimo. Ha Modimo a itse no, ha ebe no, ya ha lefatshe le le yes, ha Modimo a itse no, ha ebe no. Bebele re Absalome a tella ntatae. Taba ya bobedi, Bebele re Absalome ngwana wa Davida a huhunela ntlo ya ntatae. Absalome a ska hloya Davida fela, empa a fetoha sera sa ntatae. Re phela lefatsheng leo batho ba fetile dira tsa Modimo, ba etsa dintho ka Sesotho tse kgotlang Modimo ka leihlo. Batho ba etsa dintho tse bohale ba Modimo bo tukang kajeno. Kajeno batho ba lahletse mantswe a Modimo ka mora bona. Bebele le ha ba tseba hore ntho tseo ba di etsang Modimo ha o di rate, e re ba ya di etsa, ba bile ba emela ba di etsang. Absalome a tella ntatae. Bebele re o na dula kgorong ya motse. Ha batho ba feta ba isa dinyebe ho ntatae, Absalome o na re ho bona bothata ba hao ke bofe. O
lla ka eng batho ba mo tshepela ke ngwana Dafita ba re ke lo bona ntatao ka bothata bona le bona ho tsebe Absalome wa inama o suna maoto wa bona ha ka ta o suna maoto a motho ya tsietsi e be wa ya maore tsietsi na ya hao bohlobana ke re ha ona motho lo thusa ntate ya ke ba ona molela mamela nkere ke sobrini ha ona taba le fascineza jwa motho o itse le monna moletu motho o itse le karama ya rona motho o itse le tsholo ya rona motho o itse le matlarona motho o sepahala ho fita boyfriend motho o sepahala ho fita girlfriend motho o sepahala ho fita dipolitiki motho o sepahala ho fita ba profeta motho o sepahala ho fita ba apostola motho o sepahala ho fita metswalle Dafita le hammele ntate akantlwela Jehova o tla nthola Jehova ke yena ya nna le namolela ke kopa o jetsa ka jeno gore Modimo o lokile go feta badimo Modimo o lokile go feta bosangoma Modimo o lokile go feta metswalle Absalome a re ha ona motho a tla le namolela ke nna fela nka le thusa hona le batho ba emang ka pela Modimo ba re nka etsa ntho e betere ba re nka o thusa ke tlo etsa hore thuso ya motho ya fokola e re ke e betse nana ba Yesu thuso ya motho e turu Benile Absalome a tswela pele ka Sesotho se ke se lokisitseng amen Absalome a kena ka bedroom ya ntatae Absalome a kena ka bedroom ya ntatae a tletse ke bogobo a tlamilwe ke bogobo ke batla o phatlalatsa temana ka Bibele e re moputso wa sebe ke lefu kopa o tsa hore sebe se na le nakonyana fela hona le mo se pitlang teng ka ha ba ntse wa tleya ka ha ba ntse tsela pele ha so ba le bohlale ha so ba le matla ke ba le fela Modimo o ekisa Bibele ha e re ke Modimo ya mamela asona bohlale Modimo o mameletse Absalome a tleya ha fihla qetellong Bibele re Akitofele motswalle wa Dafita monna yo Bibele re ha a bua e be ka ho bile Modimo ka sebele a fetwela Dafita a tla ka wa Absalome hona nako batho ba tla o fetwela ba bang ba rona o sona le maqeba ka jeno o fetwetswe ke ba mo ba tshepile kopa go jwetse hore batho ba jwana batho ba fetwa Akitofela fetwa a thusana le Absalome ho roba pelo ya Dafita e ke ba go feta mona go jwetse skebe wa tshosa ke dira tsa hao ke re ska wa tshosa ke diketso le dipolelo tsa dira tsa hao hona le a tsaba ho lwanela ba hlola ho itwanela Akitofele a fetwetse Dafita a nkanele Absalome ke ha Modimo a shebile wa tshia hae fela Bamba rona o bona e ka Modimo o lebetse tsa shebile wa tshia hae o tsa shebile nako ya hae it's a highly Absalome o'clock baba rona mona o kona thopodiso ya hao o kona thokgotso ya lenyalo la hao o kona thothulo ya hao
Bamba lona mona o kona tuma siriso a hao. Ke go ba ke re wena mame mamela ho se o kae. Ya sa o tselinga, ya sa robaling. Molebedi wa Israele o sa o tadimile. Ke o sa o tadimile. Le haula la o tsebori ya sa panying, ya sa o tselinga o tadimile. He said, I revive to thuso ya David. Camping ya Absalome wa senyeya. Ditaba sa senyeya. Ka nka bisa motho mo wa jwale. Gore mmuso wa baloi o so senyehile. Mmuso wa lefu o so senyehile. Mmuso wa lebitla o so senyehile. Mmuso wa cancer o so senyehile. Mmuso wa COVID o so senyehile. Mmuso wa mahloyo o so senyehile. Mmuso wa basebi o so senyehile. Mmuso wa bofutsana o so senyehile. Wa letao ya lehumela ya David, Jesu wa Nazareta wa bima dikara 2020. Masinye Absalome abona ulusulubu bibilire akalama ese obalia mutwana nsamalia afita nansabalia sauti tachika yaba obalia mutwana amalia kuna mtu zokudilekisa yanse dudilekisa kuna leo tele kaikai sapa mtu mufele wena hona jwale unso utiti mwika obalia wana lemo ukochika ana hauchika uchika kamaka bibili hamuti mwemili runa kimaka kabakata lomli runa yabadi mtobi ya chika yabadi tafita jwale yakamura Absalome. Absalome amute abalia akalami ese kupula kisona limuti anali murumo kuti esela ikalami inolosa kasadi fati za terebinti Isaiah tamela kasadi fati za terebinti kajele esela ya mata limulili wano muti owa ufingi muti hauka moya unzu Isaiah na kasadi fati mulili womuti wa hai kongeza hamuti mwakubana na mo sana divisa katikata hao kifana kikoba timeza hamuti mwakubana anama sharo katikata hao kwana koba timeza hamuti mwakubana sana kikoba sabaloni kifana kikoba timeza hamuti mwakubana wana wushwe kimoo kiwana wundi makamuseredusa unganela ntraya hao alipoka libisora Jesu na wamuriri wa Absalome unzopahama yakula yenye haufu au rekalitso uye muraunya yaba ukena tasadi fati uba wisara ntokutena buyona izahali tasadi fati muriri wa pahama itamuriri pahama waithathela kama kana adifati bibili haonakali ese yatswatla sa Absalome umani mutunu wanasalwanile eseni onalwana le Absalome umani mtwa ya mutino inesu eselena inelo Absalome eseleke mfaferi waiti kuhile unna esele ya fita Absalome asala hotuma sifati Absalome amena Absalome asala
maswala a leketlile hodima sefate. Absalome ha fihla sefateng, sefate sa motshwara. Modimo wa nthusa ho ke taba e. Sefate sa tshwara Absalome ya motho a leketla sefateng. Masole a Dafita a fumana Absalome a leketlile balata Joabe motshepo wa Dafita ba le Joabe serasa Dafita seleketlile sefateng. Absalome a re ha le ya mmolaya ke a re hoja monna o molaile ke ne ke tla o patala. Monena re hae ke tswa pele ya Dafita ho Absalome ke ne ke ka mmolaya. Ya ba Joabe o nka lerumo aya sefateng seo Absalome a leketlile ho sona. A ntsha lerumo la hae a hlaba Absalome. Absalome a shwa a leketlile sefateng. Kopa mpheletso nyana. Molaetsa wa fihla ho Dafita o re Dafita Absalome o tshwasitswe sefateng o shwelletse teng. Bibele re Dafita a hlwella lerako a ntse a lla ka mantswe yana. Absalome Morwa waka, Absalome Morwa waka, hoja ho shenenna wa mmele bontata bothata ba Dafita ke bona lefu la Absalome e le morwa wa Dafita le nkile sebopego salifu la mura ya ratwa mo Modimo. Yena nga lokela uri a tlo shwela sefateng. Dafita o la ka re ngwanaka o shwetse sebakeng se nepahetseng empa wena o sa nepahala. Ngwanaka Absalome o shwele sebakeng moo ho tlo shwa ya utlwang wena o shwele o sa utlwi. Mora ya tlo shwela moo ke ya hlompha Modimo. Mora ya tlo shwela moo ke ya rata Modimo. Mora ya tlo shwela moo ke ya rongwe ke Modimo. Absalome mora waka o shwele nna hobane nna ke ne ke ka shwela sefateng. Hobane ya tlo shwela sefateng ke ya tlo shwela ho lopolla batho, ke ya tlo shwela ho fodisa batho, ke ya tlo shwela ho namolela batho. Ya lokela ho shwa sefateng ke ya tlisa mpoloko. Ke le bakela na bomme le bontate ka letsatsi le leng ha Jesu a ntse a phela a tsamaya lefatsheng. Bibele re monna e mongwe ya bitswang Ezekiele, ya bitswang a neng a le
mokhutswanyane monebisang Zakia o na le mokhutswanyane e sa ha o tlwaela hore Jesu wa tla a tseba hore ka baka la mokhutswanyane baka ha ke no mmona ya ba Zakia o a matha e re Bibele a hlwella sefateng ha Zakia a le sefateng Jesu wa tla ha fihla tlasa sefate Zakia a le sefateng Jesu a re no Zakia ha se wena ya ka yang sefateng ke nna ya ka ya sefateng a re Zakia jewa fase o ba le sefateng ho ya nna sefateng ke nna jonyuluwa o re ke fodisa batho ke nna jonyuluwa o re ke lokolla batho ke nna jonyuluwa o re ke halaletse batho ke nna jonyuluwa o re ke namulela batho ke nna haleluya haleluya ya Zakia o lokela ho theoha Absalome ha sefate se mo tshwara ha sefate se tshwara moriri wa hae o na lokela ho theolwa empa jwabe a mmolaya Absalome a shwela tulong ya batho ba halalelana Absalome a shwela tulong ba utlwa mora wa Modimo Davida lare Absalome mora waka bomme le bontate le phela matsatsing a sello sa Davida bomme ba lla sello seo ka hara malapa a bona ba llela baradi ba bona bontate ba llela baraba bona ho na le maemo a bohloko kajeno ha batho ba llana batho ba pokolla batho ba utlwile ditsietsi batho ba bone mahlomola empa ke tlo o jwetsa hore ho na le a ileng sefateng eo ke matsebiso a rona eo ke poloko ya rona eo ke thuso ya rona motshehare mona ke bona o phatlalatsa hore Absalome o ile a theolwa sefateng a nkwa Absalome empa Jesu eo ke buang ka yena ha theoha le mowa o theohile le kganya o theohile le matla o theohile le phodiso Jesu ha theoha fela o theohile le phodiso ya hao o theohile le tshwarelo ya hao o theohile le kgotso ya hao o theohile le bophelo ba hao o re yena o tlile hore re be le bophelo re bo bone ka ho fetisisa ha le bokwe le lebitso la Jesu Davida are Absalome mora waka hoja ushile bate mama mesimusiare mona olla jalo ka Davida bate mama mesimusiare mona ditaba tseo e sa lese di usile le di khapa Modimo mrumile o tla o jwetsa hore thuso e teng tshepo e teng mohau teng matla teng molopole o teng bomme le bontate ke molopole o teng lebitso la hae ke Jesu ke monamoledi wa hao ha o ka mo tshepa hona jwale a ka o fodisa hona jwale ha o ka mo dumella a ka o lokolla hona jwale ha o ka mo fa pelo ya hao a ka o fa kgotso hona jwale ke morena le kajeno ke morena le kajeno a Davida Allah mpheletse lehlano ke batla o bona molaetsa ona Davida ha a bolellwa hore Absalome o shwele
Gotwe Davida o ile a lla a re Absalome morwa wa ka o shwele ka phoso ga swena re ke la mo shwela sefateng gore ka re modimo ka thusa kereke ga gopola ra tseba ra utlwisisa ra amoela gore Absalome o tlhoile sefateng empa ga nako di phethile morena wa marena o ile sefateng ke kopa mone wa ka le mahlo a hae Absalome morena wa ka hoja ho shwele Absalome o shwele ka phoso Absalome lefu la hao ha le na poloko empa sebaka se o shwetseng mo sona ke mo poloko ile o hlaha teng e ka ba ke bua le mamo seo poloko e teng bakeng sa hao ha re neng ka maoto kaofela hona le ya ratwang ke Modimo ya romilweng ke Modimo gore bena yang sefateng lebitso la hae ke Jesu bana ba Modimo ke kopa le ke le rapele ke kopa le ke le rapele ke kopa le be moyeng wa thapelo hona jwale ke kopa le be moyeng wa thapelo ha ke qala molaetsa wa ka ke itse Absalome o ile a hloya puso ya ntatae Absalome o ile a hanyetsana le borena ba ntatae Absalome o ile a tella ntatae re phela lefatsheng le tellang Modimo le sa dumeleng boreneng bogolong matleng a Modimo ke tlosa altar go le sa tlwaele ya motsheareng wa kajeno ke batla ho etsa somo ya halanga le hore siese kajeno ha re kwetse mahlo rona jwale bana ba Modimo ke kopa le be moyeng wa thapelo ke kopa le be moyeng wa thapelo hona le bo Absalome ba matsatsi ana ke re hona le bo Absalome ba matsatsi ana balanta bana e kala pengile ngwana o hloya kgaleme ba batswadi o hloke hlompho ho batswadi bana ba Modimo rapela moya wa Absalome o teng ka kerekeng kajeno ho nyedisa ho tella ho se hlomphe boeta pele bo Modimo bo beileng ditshebeletso tsa hae moya wa Absalome o teng manyalong kajeno ho tella ngwana se hlabisang dihlong malapeng ditholwana tsa teng ke lefu ke rata batho kajeno ba reng ke bua nnete pela Modimo ke batla batho kajeno ba reng Modimo ke bua nnete ke lwana le moya wa Absalome moya wa Absalome o lwana le pelo ya ka ke kopa Modimo ntokolle ha ke ikokobetse ka ho lekana Modimo ha ko hlomphe ka ho lekana ha ke o mamele ka ho lekana hona le moya o rabele moya wa Absalome o sireng pelo ya ka empa Modimo ke a rapela ka jeno
tlotlo le hlonipho eo tshwanelang le Modimo. Bana ba Modimo rapelang, bana ba Modimo rapelang. Jalo ka Dafita, Modimo wa tellwa matsatsing ana. Jalo ka Dafita, Modimo ha hlomphuwe matsatsing ana. Fela re batla mohau wa hae le matla a hae. Ke itse ke betsa thoko le sa tlwaeleang kajeno. Ke batla batho ba reng Modimo kajeno ke nna ena. Ke kopa pelo e utlwang, ke kopa moya o ikokobelletsang wena. Ke batla batho motsheare mona ba reng Modimo kgalemela pelo ya ka. Ba reng Modimo a ke se ka shwa, ke shela hole le wena. Mphe pelo eo hlomphang eo ratang. Wena ya ke motsheare mona wa utlwa pelong ya hao hore jwalo ka Absalome o mo se o tsamaela hole le Modimo. Ke a o mema kajeno, ke a o kopa kajeno, mme wa ka kgaitsedi ya ka ngwaneso. A ke nthuse bana beso ka pina ena, ntaele morena ke mofo wa hao. Thalatho ke tla etsa ho yohle. Ke batla bona batjha, ke batla bona bomme, ke batla bona bontate ba re motsheare mona Modimo mphe pelo o hloniphang. Modimo mphe pelo e o hloniphang. Ke kopa o tswe setulong sa bohle ka pele re tlo rapela. Ba e se ditholwana tsa o se utlwe Modimo di a baba. Ditholwana tsa o se hlomphe Modimo di a baba. Absalome Morwa, Absalome Morwa, Absalome Morwa. Hoja hushile Tuko pale ba pesa ba kama ba skasala te. Tuko pa skasala te. Tuko pa skasala te. Kereke kenu ki moya wa usikhempu Modimo. Kereke kenu ki moya wa usikhempu Modimo. Empa motsheare wena, wena yo Modimo a buile le wena. Tuko pa o tshwara pe. Paul terusura pe. Sopo Modimo se. Sopo Modimo se. Ikaba usada siwe. Ikaba uhati sama. Ikaba uhati sama kama ya wahao. Na ukiki wa saluri. Karinta tekin na ino. Absalome ushinde asashempu Modimo ashena sifateng Jesu ushinde sifateng bakeng sa kgologo ya rona. Glory to Jesus. Keparukana moshona kaofela. Tuko papa setse morao mo ditilo bana ba Modimo a ke re rapele. A ke re rapele. Glory to Jesus. Glory to Jesus.
Je ne peux pas le permettre dans son bébé, je ne peux pas faire. Permission dans son bébé, je ne peux pas faire. Permission dans son bébé, je ne peux pas faire. Mathieu, c'est moi, hallelujah. Je ne peux pas le permettre dans son joie. Je ne peux pas qu'il ait seul pour recommencer à notre père. Hari se le rappelle aussi que nous recommencer à notre père. Je ne peux pas nous se rappeler aussi que nous Jumela moya uhalalena. Kiri jumela moya uhalalena. Ho amabutika bahari hoja. Jumela moya uhalala ho amabutika bahari. Ria rapela joy. Agora mutimo ya lukile. Inai wakaji. Kitahwe. Intate. Yo Absalome yengabahuyo. Kihlasetswe ke maemo. Aile ngahlasela Absalome. Ke kopana le maemo. Aw Absalome ile ngakopana le ona. Hopolela hore ntate le nna. Ke tsietsinye kgolo. Ya hore nka shwela hole le wena. Ke tsietsinye kgolo. Ya hore nka batla sa kgalefo ya hao. Ntate Modimo. Ke tsietsing le nna. Ya hore nka sala fela. Mohau ha o tloile ho nna. Le rekola o le mphulaletse. Ka lebaka lena ntate hona jwale. Ke a ikokobetsa. Ke a kopa ntate. Hore ke se ka kopana le lefu. Pele ke kopana le wena. Ke se ka kopana le lefu. Pele ke kopana le mohau wa hao. Ke se ka kopana le lefu. Pele ke kopana le moraro wa hao. Hona jwale ntate. Ke a inyatsa. Ke a ikokobetsa. Ke a inehela. Ke a rapela. Hore mohau wa hao. Matla a hao. Le reko la hao. Ha di mphalele. Di nnamolele. Di ntopolle. Hona jwale. Ka lebitso la Jesu. Ka lebitso la Jesu. Ka lebitso la Jesu. Ntate Modimo. Ke a rapela hona jwale. Ke a kopa hona jwale. Hore nkapese. Ka moya wa hao halalela. Nkapese. Ka moya wa hao. Nkatse. Ka moya wa halalela. Tshware. Ka moya wa hao. Ntsamaise. Ka moya wa hao. Ntaole. Ka moya wa hao. Ke a ikokobetsa. Ke a inehela. Ke a inehela. Ke a inehela. Ke a inehela. Ka lebitso la Jesu. Ka lebitso la Jesu. Hallelujah. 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 Tu parles de la comme ça, puis la rien comme ça. Shabana di Modimo na joie. Shabana di